Республикӕйы бюджет газификаци ӕмӕ артаджы станцӕты арӕзтадӕн субсидитӕ рахай кӕныныл дзырдтой хицауады ӕнӕрадон ӕмбырды. Амыдта йӕ Дзанайты Барис. Бюджеты ӕфтиӕгтыл бафтдзӕн федералон фӕрӕзтӕй ӕдӕппӕтӕй иумӕ 3 миллиард сомы. Сӕ фылдӕр хардзгонд цӕудзысты социалон къабазыл. 336 милуаны ацӕудзысты ӕрвылмӕйон фиддоныл, ӕртӕйӕ 7 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. 85 милуанӕй та бафиддзысты, 3 азы онг кӕуыл цӕуы, уыимӕ ӕртӕ сывӕллонӕй фылдӕр цы бинонты ис, уыдонӕн. Уӕлӕмхасӕн ӕххуыс райсдзысты Беслӕны теракты хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыцы цӕрджытӕ. Хъалонтӕй дӕр бюджет фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн 731 милуан сомӕй. Социалон ӕххуысы мадзӕлттӕн рауӕлдай кӕндзысты 563 милуаны. Бынӕттон хиуынаффӕйадтӕ ӕмӕ муниципалитеттӕ та райсдзысты 311 милуаны. Бӕрнон кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хи хъалон ӕмӕ ӕнӕхъалон ӕфтиӕгты дефицит равдыста 2,8 миллиард сомы. Баххӕст ӕй кӕндзысты фӕстауӕрцгӕнӕн фондтӕй. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ӕрдзон газ ацы аз бауагътой 1300 хӕдзармӕ, уый тыххӕй фехъусын кодта дзуапдӕттӕг министр.